võtta terviseks. Sinu terviseks. Ah, abiks ikka kulub ära. Ikka. No, sellest on abi natuke, siis ma juhan jutustada ja maalida ja mingid lõuendeid värviga katta. Ja... Sinu suurest valikust, mis ma siin nüüd välja jõudsin valida, jäi silma otse. Aga ma ei tea miks. Võibolla on siin nii palju erinevaid põnevaid teemasid. Et miks just see? Kava sa, kuidas sul tuleb see mõte üldse, et sa hakkad hobused, liblikad, naised, vana linn, kõik on nagu ühe korraga ühe pildi peal. Et kus sul tuleb see? Miks? See tuleb jooksvalt, et mõnikord ma näen nagu pilti lõpuni ette, et aga tavaliselt ma jooksvalt improviseerin, et ma ei teegi näiteks no, seda haldjat, ma ei hakanud, ei alustanud haldjana, vaid ta algas mul naisfiguurina ja hiljem ma tegin ta haldjaks ümber. Mm-hmm. Et maali käik varieerub, kuidas ta nagu valmib. Et see maal oli mul algselt oli abstraktne maal tegelikult. Ja siis ma maalisin selle selliseks, nagu ta praegu on üle, et ma panin siia lihtsalt järjest nagu kujutisi juurde. Et alustasid sellest väikesest naisest? Ei alustanud, mul oli siin taga suured siluetid nagu see ja et neid siluette ma hakkasin tegema nagu aknaid. Nagu et see et selline tühi siluet jääb nagu aken, kust näeb läbi midagi muud. No minul, kui ma seda ruudustiku nägin, tuli kohe esimene mõte, et need on nagu sõrmejäljed. Aa! See on sõrme selline. Aa, jah, nagu sõrmejälje joonestik. Nagu. Just. No tegelikult see oli mul mõeldud nagu mosaiigi kivid. Sest... No minul tuli selline kohe. Jah. See maal on mul valminud siis, kui ma tegingi keraamilise plaaditükkidest, ladusin kokku mosaiikpilte. Et siis ta jääb sarnane. Et muidugi veidi suuremad tükid on. No võib nii väiksed ka teha. Aga et ma laongi need tükid kokku ja siis neile jäävad vahekohad, mis lähevad teist värvi segu täis. Ja siis seda efekti edasi andes ma lihtsalt mõtlesin, et oleks pull seda maalida ka. Mis teema sul nende naistega on? Et siin ühe maali peal sul on kolm tükki, kolm naist. Et üks, kaks, kolm ja kolm hobust ka veel. Jaa. Et kas on see lemmik teema on naise figuurid ja... naised ja paljad naised. Või ta on lihtsalt põnev? Jah, selline, et ta on väga meeldiv teema, et seda on nagu tore teha. Kunstiklassikaliselt on ka naisfiguure kasutatud hästi palju, et meesfiguurid ei ole nii väga teema ja neid nagu väga keegi ei vaata ka. Aga nagu naisfiguurid on nagu hästi ammusest ajast nagu kunstiteemana käsitlusel olnud ja mind nad inspireerivad ka. Et, aga tegelikult mul ei ole kõik tööd, mis mul on kõikidest töödest on võibolla 10% ainult naisfiguuridega tööd, et mul on igasugused loodustööd ja igasugused tehnilised tööd ja igasugused muud sürrealistlikud tööd ka nagu, et kõik ei ole need. Ja mina nägin sul hästi palju hobuseid ka siin erinevates kohtades. Nagu näiteks siin kaasa arvatud. No mul endal meeldib ka siin. Need naised meeldivad mulle, need hobused mulle meeldivad. Kus on kogu see kupatus, mis sul siin ühe lõuendi peal on, see mulle väga meeldib. Need hobused on ka siis sul lemmik. Üks. Jaa, hobused mulle ka meeldivad. Ja. Et kuna ma olen maal üles kasvanud ja aegalt ka hobustega tegelen, nagu käin kuskil tallis ja tegelen veidi nagu tallitööde ja hobustega enne maal mul muidugi, kui ma maal üles kasvasin, siis meil hobused ei olnud. Meil oli väike talu küll, aga seal olid igased muud kariloomad. No mitte, osad ei olnud kariloomad, osad olid nagu, sai kasvatatud igasuguseid loomi, nagu nutriaid, küülikuid ja lihalehmi. Aga hobustega kokkupuude mul tuli hiljem. Et nüüd ma nagu tegelen hobustega ja kõikide muude tallitöödega ka, kuna ma olen talus üles kasvanud, siis mul ei ole seal mitte ühtegi uudist praktiliselt. See on uudis. Väga lahe.
jah, et väga kihvt. Ma olen jah endine maakas. Ja nüüd ma olen külalismaakas, visiitmaakas äkki. Äkki saab uue sõna välja mõelda. Ma käin maal. Et ma ei ela maal, aga mulle meeldib maal käia. Tore. Ja hobusega metsas on nagu päris huvitav ja inspireeriv. Ma ühe korra panin enda ratsainstruktori endast hobusega üle ka hüppama. Et ma ise olin nagu takistus, olin selili kahe tooli peal ja siis ta hüppas hobusega üle minust. Nagu. Et see on YouTube'is näha ka. See on hull ja su instruktor on mehule. Aa, abiks ikka, aitäh. Sobib. No veidi sellist nagu... No tegelikult see oli nagu selline väike kaskadööri trikk, mille ma enda jaoks tegin, et kuna see ei olnud väga raske. On su elu kindlustatud, et sa sellised ettevõtmisi teed? No see ei olnud eriti eluohtlik ettevõtmine, kuna ma teadsin täpselt, mida ma teen. Mul hakkasid käedigista, mul ma pärast mõtlemisest. Ja teine inimene ei olnud hobuse seljas esimest päeva, et ta oli nii hobuste kui ka ratsutajate treener. Et ta teadis väga hästi, mida ta teeb. Me treenisime hobus selleks tükk aega, et hobusel oleks psiholoogiliselt üldse võimalik inimesest üle hüppata, sest iga hobune seda ei tee. Ja siis me treenisime spetsiaalselt enne hobust selleks, et ta minust üle hüppaks. Et selleks oli vaja hobust spetsiaalselt enne treenida, et meil läks ikka päris korraliku ettevalmistus sellele. Ja siis me tegime mitu tuublit sellest. Et see oli väga lõbus ja pull ettevõtmine kokkuvõttes. Et see näeb võibolla ohtlik välja, aga kui kõik osapooled teavad väga täpselt, mida nad teevad, siis see ei ole enam ohtlik. Ohtlik on siis, kui sa ei tea, mida sa teed. Räägi. Ohtlik on nii kui nii. No jah, tegelikult on ju elus on surma tõenäosus on 100%. Sinu tegemiste auks. Tuleb nagu vahepealset aega võimalikult efektiivselt ja lõbusalt ja väärtuslikult kasutada. Hea kohvi. Hea kange kohvi. Nii. Mis mul siin veel jäi silma? Mis mul nagu hakkas pani mõtte tööle, et vanalinn on täis igasugused stripiklubisid ja siin on just naise kuju ja vanalinn. Ah, jah. Et kas see läheb kuidagi haakusse teha? Kus juures teatud määral küll, et ma olen stripiklubides ka näitusi teinud. Ja mõned stripiklubi logo... Mul ei ole nende vastu mitte midagi. Mul ka ei ole. Lihtsalt, et ta nagu on, et seal stripiklubide uste ja akende peal, aga samamoodi kuidagi naised niimoodi seisavad ja kuidagi niimoodi. Ja ots on üks nendest poosidest ja siis on veel vanalinna selline. Ma ei ole sarnast poosi muidugi kasutanud. No tähendab umbes. Aga jah, et siluetti... Lihtsalt ainult siluetti. Jah, ma olen tuttav sellega, et siluetti motiive on mõnikord stripiklubide siltidele asjadel ka. Et ma olen ise stripiklubides näitusi teinud. Et see nagu väga läheb sinna. Minule tuli see mõte. Jah, ma isegi panin nagu stripiklubi interiori osa töid ülesse. Aga kõikidesse ei saa ja kõik nagu ei ole huvitatud ka sellest, aga mõned on olnud ja siis ma olen seda ka teinud. Et... Oled sa tagasi sidet ka saanud nendest klubides, kuidas su maalid sinna? No nii ühte kui teist, et osadele meeldib, osadele meeldib ja osadele meeldib veidi... No iga maal meeldib mingile kindlale inimesele. Et iga maal ei meeldi kõigile. Ja kõik... No see... Jaa, et on... No see... Osa... Kunst on nagu hästi nagu keeruline selles mõttes, et iga maal on nagu seda näit üks. Aga ja see meeldib nagu, no iga minu maal ei meeldi kõikidele inimestele. Sulle meeldis see, aga sulle ei meeldinud võibolla mõned muud, et mida sa ei valinud. See on täiesti loogiline. Ja nagu näitusel, kui ma panen tööd välja, siis ühed tööd meeldivad ühtedele, teised tööd meeldivad teistele, kolmandat meeldivad kolmandatele. Et sisuliselt, kui ma nüüd hakkaks raalima lahti, siis igal maalil on oma sihtgrupp tegelikult, keda ma ei tea. Võid rahulikult rääkida, see on nii põnev, kuna ma olen nagu täiesti võõras elementis, mis mulle tegelikult meeldib. See on nagu hariv, see on nagu jahmatav, see on selline ootamatu, et sa võid mulle täiesti lubatu pidada oma harimisest. Vabandusest, sul ei ole ühtegi valet küsimust, ükski küsimus ei ole vale ja harimine ja meelelahutuslik lähenemine on selle pointiks nagu. Kui sul juhtub, kui sa selle maali tegid, kas sul oli hea tuju, oli sul paha tuju või mis juhtus, et sa sellise asja vau tegid? See on
mul on alati maalides hea tuju, et isegi kui mul on halb tuju, siis ma saan halva tuju välja lülitada ja hea tujuga asendada tahte korral. Selleks kulub võib-olla murdosa sekundist nüüdseks, et seda teha. No nii. Et halvas tujus tehtud maale mul ei olegi. Pole olemas sellist asja. Aga mis et, siis juhtub, kui alustad hea tujuga, äkki mõte saab otsa, lõpetad või teed vägisi edasi maalid? Seda juhtub aegajalt. No selle maaliga on ka seisnud, et olnud. Et ma maalisin ta mingisse staadiumisse, mis ei olnud see, mis siin näha on. Ja siis ta seisis mul, käis näitusel mitu korda ja siis ma maalisin seda hiljem edasi teissuguseks. Et kui mul saab nagu mõte mingi maali osas otsa, siis ma panen pooliku maali, jätan seisma ja need jäävad seisma aega määramatuks ajaks. Mõnikord ma jätkan järgmisel päeval, mõnikord ma jätkan 10 aasta pärast. Et kui ma selle laost leian, mõnikord ma leian laost mingisuguse pooliku maali ja vaatan, oppa, ja siis hakkan seda tegema. Et see iga maali valmimiskäik on nagu erinev, et need täiesti varieeruvad. Kas see on Ingli või kes ta siin nüüd on? No, Ingel Haldjas. See naise nägu, on see su mõne tuttava sõbranna nägu või ei ole. Oma nägu? Ei ole, see on mul improviseeritud. Et ma joonistasin selle, nagu, et see ei olegi keegi konkreetne isik, et see on lihtsalt joonistus nagu üldistatult kui selline. Et ma ei teinud seda isikuna, see ei ole isikustatud töö. No, kus sul tuli see vanalinna mõte siia talgade juurde? Tast võib tulla äkki nii, no täiesti teises teemast, nii on, no korraga vanalinna. No kust kohast tuleb selline? No, see on väga loogiline, sest siluett on tehtud nagu aken, nagu mosaik aken või midagi. Ja siis aknast ju näeb kuhugi. Et siis on väga loogiline, et seal on mingi linn või mingi loodusvaade või mingi asi või mingi koht, kust paistab kuhugi. Täiesti erinevad teemad on koos, aga nad sobivad. Jaa, sobivadki. Ma töötangi sellega, et ma panen asju kokku, mis nagu loogiliselt ei peaks kokku sobima. Panen nad kokku ja nad sobivad kokku. Kuigi nad tundub, et nad ei sobi kokku, aga kui ma olen nad kokku pannud, siis nad sobivad kokku. Mm-hmm. Et ma ei pea kunstis täitma füüsikaseadusi, ma ei pea täitma ühtegi matemaatika ja loogika seadust. Ma võin loogika kõrge kaarega üle õla visata ja teha mida iganes. Et iga kunstiteos väljub nagu fantaasiast ja ta tulebki niimoodi fantaasia alusel end kokku. Et nii kuidas ta jookseb. Et sellepärast ongi nagu just üksed. Ja see on huvitav ka, et kui ma ei oleks seda nii teinud, siis sa ei oleks seda küsinud. Jah, väga hästi sobib. Kõik on väga hästi. Mulle väga meeldib. Aga väga hea. Kus sa need ideid võtad? See on vist klassikaline küsimus, mida sul kas küsitakse. Ideed tulevad täiesti... Kas sul on näed oma valmis pilti ette või hakkad kuskilt otsast nurgast pihta ja siis tuleb, mis tuleb? Nii, ma teen nii ühte kui teist, et mõnikord ma näen, osalti ma näen ette seda, mida ma nagu tegema hakkan. Et ma ei näe päris lõpuni ja päris täpselt ette, aga aegajalt ma näen ka lõpuni ette, et mida ma nagu plaanin maalida või joonistada. Sellel juhul ma ei ole seda ette näinud. Et see visioon on jooksvalt muutunud ja siis ma olen improviseerinud seda mingi täiesti teissuguselt. Need on ilisemad lisandid. Et mul oli see alguses oli see lihtsalt sinine taevas ja siis ma hiljem mõtsin, maalisin selle mosaigiks üle. Mm-hmm. Aga et nii ühte kui teist on, et ma ei tee algusest lõpuni alati ja ma ei näe alati täpselt ette, et mõnikord ma muudan nagu täiesti 90 kraadi pööran nagu, et seda, mida ma kavatsesin teha, ma pööran sellest eemale ja teen midagi kapitaalselt teissugust. Ja mõnikord ma näen algusest lõpuni ette ja teengi täpselt nii, nagu ma algusest lõpuni ette nägin. Sul on hästi palju igasugu käsitsi tehtud huvitavid,
trombid, laternad, igasugused kujud, juurikad, ma ei tea, mis asjad. Kumba sul rohkem meeldib siis teha või vaheldumisi, nii kuidas tuju tuleb? Nii ühte kui teist, et ma mõnikord nikerdan. Mul aegalt ma maalimise asemel teen nikerdamist või joonistamist. Või siis digitaalselt maalin, et ma ei maali alati füüsiliselt järjest niimoodi värvidega. Mis asja digitaalselt maalimine? See arvutiga, et ma maalin arvutiga. Ja siis kõiki töid mul ei ole füüsiliselt olemas nagu see, et nad on niimoodi lõuendi peal. Et osad on mul ainult failidena olemas ja nad on internetis näha muidugi. Nikerdada midagi, näiteks endale laelamp või midagi sellist kodutarbeks, siis neid ma teen ka, neid kujusi. Need on siin eelnevates saadetes kajastatud ka, et nendest on juttu ka olnud. Et kui siin ka mõni nikerdatud asi huvitab, siis me võime sellest järgmise episoodi teha. Mul on üks nikerdatud asi siin kõrval, mis silma jäi, aga noh, see on väga selline... Nii. Ja mis sul see roheline väes on? Roheline väes? See on Jax. Et sellega saab süüdata. Ei, mina ei taha seda kõtta. Ei, ma jäin silma. Pane ta siia laua peale. Ah, okei. Jaja. Kohvi kõrvale nagu, ekstra hot kohvi. See on nagu täiesti teemas. Mis siis nüüd on? Unapäevad või uus aasta või sünnipäev või? Sobib sünnipäevaks, sobib jõuluks, ilus selline nagu jõuluks. No praegu nagu kevatpäevad, eks ole? Jaa. Tegelikult ma tegin selle dünamiidi kujulise asja. See on tegelikult paperist tehtud ja... Selle ma tegin kunagi fotoshooti ajaks, et meil oli koolis, tegime klassipilte ja siis ma mõtsin selle jaoks välja sellise eri efekti, kuna meil oli mingid eri efekti teemaks. See näeb nii ehtne välja, on see kindel, et see on ikka mängu asi. No sa võid seda eni käes hoida ja proovida. Ei taha. Kui sinu lõppu juba, kas see maja jääb alles? No sa saad seda lõpus teada. Aga ühe korra ma läksingi kellelegi külla järjest niimoodi. Ma olen sellega igasuguseid pränke ka teinud. Läksime kellelegi külla ja siis esimene andis jaa, väga mõtekas on kõrvad kinni olnud tõesti. Või laua alla pugema. Jaa, laua alla, jaa, just. See oleks ka väga kasulik. Aga jah, siis esimene läks mingisuguse kingitusega sisse, teine läks mingisuguse muu asjaga sisse ja siis mina võtsin põues selle dünamiidi välja, panin selle säraküünla seal otsas põlema, mis enne mul oli seal lihtsalt mingi nöör. Ja siis andsin selle põleva säraküünlaga selle üle nagu niimoodi. Aga see inimene, kellele me külla läksime, ta oli minu naljadega juba ammusest ajast tuttav, nii et tal oli väga hea meel selle kingituse üle, et see meeldis talle väga. Et peab valima, kellele kingida midagi. Jaa, just. Jaa, et kui mul oleks seljas araablase kostüüm, ja ma jookseks sellega mööda Viru tänavat. Sa vist ei saaks 10 meetrit vastu, kui oleks juba kõned oleks. Jaa, siis ma arvan, et see ei pruugi väga naljakas olla. Et mingid YouTube'i tegelased on Arab Bombscare pränke teinud, aga see pole minu teema, et ma ei hakka seda järgi tegema. Aga siin isegi ühe korra mul oli ka BFM-ile, ma saatsin nendest video. Kuna ma BFM-i filmis mängisin mingit pommi osa, nagu pommi sceeni näitlesin, et siis mul tuli meelde, et oppa, et mul on nagu siuksed rekvisiidid olemas. Aga no seal oli hoopis teissugune lahendus, et see ei oleks teemaks sobinud, aga ma lihtsalt mainisin neile. Oh, siin küll. Oh, siin. Seinas seina on sul neid ideid. Hulle värk. Oled andekas. Väga tubli oled. Aitäh. Ma ei oskagi kommenteerida, kui palju osa annet on, aga... Mulle peabik olema tõi. No mingi osa kindlasti. Ma arvan, 99% tööd on see, mis sellest 1% andest midagi välja toob. Lõppkokkuvõttes. Nagu jaksa. Maalida ja mässata ja nikerdada ja vaeva näha. Asugu näitused, tutvustused, presentatsioonid, oi, osaleda kuskil. Uskumatu.
nojah , tegemist jätkub , väga huvitav , lõbus on ka . kindlasti . et see , kui lõbus ei oleks , siis ja mulle ei meeldiks teha , siis ma seda ei teeks . aga see on nagu , nagu kaks ühes , et mulle meeldib seda teha , see on nagu lõbus ja kõigil teistel on ka lõbus , mis on veel kõige parem osa . et näituse külastajatel on ka lõbus mm. . Et minust endast veidi kaugemal on ka see väärtus , et ma toon nagu positiivset väärtust ühiskonda mm-hmm. . Just , hoia omale positiivseid inimesi lähedal . väga hea , muidugi , see on kõige alus mm-hmm. . kus su järgmine näitus on , kus neid rahvale tutvustad ? Hetkel mul järgmine näitus tuleb nüüd kuu lõpus Tallinnas Metodisti kirikus . et Narva maantee 51 või mis see aadress on . et seal on näituse pind , eelmine aasta me tegime seal ka näitust . ja siis me valmistasime näituse pinda ette , osa eksponeerimiskohti ja tüübleid , kuhu ma puurisingi sinna tüüblit seina , et saaks maale asju riputada . et seal enne näituse pinda ei olnud ja nüüd on seal näituse pind olemas . et mingisugune aprilli lõpupoole tuleb seal ka näitus , et see on niisugune grupinäitus , et mul on ainult 4 tööd väljas , aga seal on teisi kunstnikke veel . kirikus , metodisti kirikus . ja ma eelmine aasta tegin ka seal , see oli ka grupinäitus , et näituse pindu on nagu erinevaid , et ma olen hästi paljudes kohtades teinud , kultuurikeskustes , kohvikutes , restoranides , hotellides , galeriides , raamatukogudes ja kõikvõimalikes avalikes kohtades . saad sa kergesti nagu nõusse need , kui sa tahad teha , need omanikud või kuidas see käib või nad vaatavad vähe viltu , et mis näitus ja kus koht ja mis teema ? On nii ühte kui teist . Üldiselt osati ka , no mul on hästi palju tulnud ka tagasikutseid , et kõigile meeldisid minu tööd ja siis kutsutakse tagasi . Siis keegi on kuskil näinud ja kutsub tegema , siis on ka neid , kes vaatavad viltu , kes ei saa midagi aru . oota , mis kunst , mis asja , mida värki , ei . ja et nii ühte kui teist on ju , et kõik ei taha , osad tahavad . et ma alustan sellest , et ma küsin ja siis ma saan teada , siis ma saan järgmise juurde minna või siis näitusega alustada , et iga avalik koht on selline , kus ma välja tõenäoliselt võib-olla panen , kui sinna saab panna . ja . et maalist väärtus saab ainult siis , kui ta on rahva ees , mitte minu kapis . palju sul neid on , oskad sa ise arvata ? igasugu teoseid . mul internetis on üleval hetkeseisuga 830 teost . nii digitaalset kui ka füüsilist . no seal on muidugi kõik digitaliseeritud kujul , et ka füüsilised maalid on seal failidena olemas mm . -hmm. et kõiki neid ei ole . aga see on praeguse seisuga , et kui ma mõne pooliku töö ära lõpetan , siis see number muutub . palju , see on ikka väga palju . kõik on peaaegu erinevad , eks ? no tähendab , nad ongi erinevad , just peaaegu . peaaegu erinevad , peaaegu ka jah , et mõned on peaaegu erinevad , mõned on täiesti erinevad . et mul on ka erinevasuunalised , et kõik ei ole naistega , kõik ei ole hobustega . ja ma nägin siin . et mõned on näiteks kalaga . et ja mõned on näiteks kekoga ja mõned on kummitusega ja mõned on isegi mootorrattast tehtud . ma nägin seal jah . et täiesti varieeruv